batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Eid ul Adha mubarek. Aziya de asé Arakanor mazé Kurbanor Eid. Ar Rohingyar nosib. Ek nomborot Rohingya koum hoóde íba jenosaid háiya koum, nosol kúci goríyore zat fúra feledde koum, zat fúrai zargói de koum. Dui nomboror mazé zomin sára koum, ar Rohingyar nosib. Tin nomboror mazé nizor zominoré háraiyóre oinno decór mazé aiyóre zúridde koum. Aziya añárar koumoré hondilla gorí zulum goijjé dé Arkanor zominor mazé, iínoré añára oinno ekkán zagar mazé, oinno ekkán decór háñcor mazé zai faillé mottor hoóra feli dé koum. Beci afsusor hotá, mor Rohingya zati. Aziya fura Arkanor mazé, fura Bormar decór mazé Idor kúci banar, hár decór mazé Idor, Kurbanor Idor kúci banar. Aziya añára Rohingya koum dec hárai de hárai, añáráre zibá niki Allar torfóttu lidar dil, añárar fitorotor duara, añárar feelor duara, aziya añára e lidar goidde añára ki gorí felaiyí, hárai felaiyí. Zibár nam Rohingya koumor holizar tukurar lidar, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief, zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó de asé añára hárai felaiyí. Aziya eén Idor moukar mazé fottí decót, fottí koumottú, fottí zatottú zimmadar asé, lidar asé. Añárattú aziya lidar goiyó nái. Dec hárai de hárai, lidar goiyó hára felaiyí. Añára Rohingya zati ehón lidar sára Idor moukar de asé kúcir mazé. Añárálla ó Id boni giyé goi, Id noó eri. Noó kúci, kúci sára boni giyé goi. Noó sinta, noó honomikká zai farir, noó hái farir. Ya Allah, añáráre de asé, añárar lidar gua añáráre do, añára magi no zanir, kúñzi no zanir, añárar lidar gua añáráre do, hom se hom. Ya Allah, tuñí sailé ziyán só yían ehón gorí faro. Zendilla ferecani óibou, ferecani yíanoré dur gorí di, kúciré louthai di faro. Fura Rohingya koume dua gorér, aziya Idor moukar mazé, hár midiyar mazé lekér, hár pejor mazé lekér, mor báiyain, Rohingya zati ókkole hoódde, beci afsusor hotá, aziya añára zomin hárai, lidar hárai, Bangladecór zominor mazé añára hondilla goríyore kúci banair. Beci ferecani ókkol zahér gorér aziya. Keémottú, endilla Arkanor keémottú, endilla Bangladecór keémottú. Mor Rohingya zatir juan ól, onora ziyata ó. Foreyar háñcor mazé ar kúci no bano, ar kúci no goró. Añára haró nati, haró fúti, aziya hoçé zurir? Hon hon decór mazé zurir? Hon hon keémor mazé zurir? Añárar nizor zobinnán, nizor nai háça deccán, hágura fúñda Mogoré diyóre, Añára aziya añárár gairot hoçé, añára hon, añár nam ki nam, aññí haró fua haró nati, hon farar, híin monot asé né? Híin yad gorón né idor moukar mazé? Náki úde foalaiyar dóilla tin háñca di di kúci goródde, goródde ki? Yián mor fottí uggúa Ruáingga báiyain ókkol, juan ókkol, onorá báfi soó, añára hon halotor mazé, añára ki gorídde, ki añára foól náki soól? Báfi soó. Toi mor Ruáinggar juan ókkol, onorá aijjó thaim asé, ecár ottó óileyo aijjó thaim asé mor báiyain. Beca beci añárár mozulum maa boinain de, gura fuain de, murubbi ókkole beci hañdi hañdi ferecani ókkol aziya idor moukar mazé zahér gorér, onorá no dekór, onorár muúntu aní didde. Etálla hoóidde, decór hálotoré, decóre, koumor fítorotoré, koumor hálotoré sailé nosíboré fallai fare. Allar hókum óile juan ókkolé fallai fare de. Etálla juan ókkolóttu Ruáinggar kucíc gorá foribó. Arkanot tuwor hoó, mastor hoó, digiri faiya hoó, beggúne de asé, lamba wá loiyóre de asé, Ruáingga koumoré mari mari aziya hókumot gorér, añárar zomin nílla félaiyé, añárar azan bon gorí félaiyé, añárar mosóit bon gorí félaiyé. Romzanor mazé onoráre yad gorá didde, tarabi fúrai, sañdor foóror mazé hondilla gorí kúci ací gorí kélaita de monot asé né? Idot hondilla kúci goittá de nizor decór mazé iín monot asé né? Aziya tuáñra hoçé goródde ki? Mog ókkolé Arkanot kúci banaite banaite ehón Bangladecóre kúlai edde kúci banar. Añáráre gairot dedde. Añára ki gorír? Añára morot fuain no. Faille ebbáiyore ebbáiye golot, ebbáiyore ebbáiye etek goijjúm, ebbáiye ebbáiyore naforot goijjúm. Iín né añárár ham? Beci afsúsor hotá mor báiyain. Eén idor mouka zargói de, aziya ho bosór añáráre Arkan sára, zobin sára bana félaiyé de. 9 bosór ói zargói. Jenosaid goijjé de 13 bosór ói giyé gói. Añára ki gorír? Ekkána gorí zodi Bormís foijjí zoti gile, íin loi duñri dañri, honíkkar de asé, dhula boni óileyo Iurópot zai gulami goríbolla, oinno oinno decót zaiyóre gulami goríbolla kucíc gorí. Aá mor Ruáingga zatir juwan ókkol, nizor cúnar dec félai, nizor cúnar decór mazé zimmadari gorí félai, ziyán nizor thelent asé, yián de asé nizor koumor muúntu nizor zominor mazé ena gorón, yián ena morotfuaindor cán. Añára gorír hoçé foriyar gulami. Yiánoré fosón gorír, hétolla Allaye de asé añárar nosibóre bodoli nodedde. Ó mor Ruáingar juwan ókkol, onorá Arkanor zominolla toiyar ói zogói. Foriyar gulamiré eri félo. Arkanor zomin háñder. Aziya ho bosór Arkanor zomin háli. Ki gorá hoçé, tuáñrar kúci gorá hoçé Arkanor zominor? Tuáñra ki gorór? Murá banai félaidde no né Mog ókkole? Añárar koum zuún asé, únore ziyólor bútore, kemor bútore bon gorí félaiyé de no né? Fara fara aní Mog fara buwái dedde no né? Ar kissú baki asé no no? Hár mor Ruáingar juwan ókkol, dua goríba. Allaye de asé añáráre, juwan ókkolore Ruáingar hedayet douk, buzíbolla toufik douk. Toi buzáiye no zanir, bout báiyain de asé, bout zimmadar ókkol, dhoóñr dhoóñr goloti dórit fare. Hétolla golot óile onorá maf gorí diba Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.